1:04، وين ما كنتم مرحبا بكم مستمعينا على جو راديو. انتم اللي كنتوا فينا في الصفحة تاع اليوتيوب، نرحبوا بكم encore une fois. كاين الكاميرا مليح، donc راكم تشوفوا، رايحين تشوفونا ان شاء الله اليوم عشيه. انتم راح تلقاو الفيديو في la chaîne اليوتيوب تاع جو. اليوم حبينا نخير لكم موضوع مغاير على واش موالف نديروه في l'interview. اليوم حبينا نحكوا على الانتاج السمعي البصري بالامازيغيه. عرفنا بليك هاد السنوات ولا شفنا هاد السنوات الاخيرة ولا من نهار اللي كانت فيه القناة ناطقه بالامازيغيه، كان فيه انتاجات اكثر واكثر باللغة الامازيغيه. من قبل كانت كاينه لكن كانت محتشمه، لكن اليوم وش هما المشاكل وشنو هما الصعوبات اللي تواجه هاد الانتاجات اللي قادرة تمد اكثر وقادرة تمثل الجزائر وتمثل الثقافة الجزائرية على برا. وعلى هذا الشيء اتشرف باستقبال المنتج ماسينيسا عزي، ومرحبا ماسينيسا. مخرج ماسينيسا عزي والمخرج يزيد اعراب. يزيد اعراب، مرحبا بكم في الزول. يعطيكم الصحة اللي جيتوا معنا، اللي جيتوا عندنا الجو راديو، خصصتوا من وقتكم. c'est un sujet très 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 intéressant لازم نحكوا فيه، لانه يهم قطاع كبير سواء من المشاهدين ولا يهم الناس اللي حابين يخدموا في الانتاج السمعي البصري باللغة الامازيغية. احب نبدا سؤال فقط في البداية هكا خارج الموضوع. ما عمرش اذا شفتوا في رمضان اللي فات اول انتاج امازيغي باللغة التركية اللي كان في القناة العمومية على ما اظن، ما عمرش اذا شفتوه، واش رايكم فيه لاول مرة؟ انا ما نكذبش عليك، على كل حال ما شفتوش، je l'ai pas vu، mais j'ai entendu parler. كاين بزاف، كاين en fait un film très connu بالشاويه، il s'appelle La Maison Jaune، عمر حكار، qui a eu le prix aux États-Unis، qui a eu le prix un peu partout dans le monde. D'accord، La Maison Jaune. La Maison Jaune. D'accord، وين جاز هذا؟ جاز dans tous les plus grands festivals، جاز في تشيتشيني، في فينيز، في اسبانيا، partout. C'est حاجة تشرف، حاجة اللي تخلي انه الواحد يفتخر انه تكون في انتاجات اللي تعبر على الثراء اللي كاين اليوم في الجزائر واللغة الامازيغية. نعم تفضل. نعم، c'était quelque chose de magnifique، une première. Oui، d'ailleurs je crois هذا العام زادوا، قرب شوية من الميكرو مازال. D'ailleurs هذا العام je crois زادوا له la deuxième saison. Deuxième saison، donc راح يكملوه tellement que techniquement je le trouve bien. Bon، شوية سيناريو je crois que شوية ناقص، mais j'espère ياميليوريوه شويه، يخدموه، يزيدوا يخدموه، et j'espère ينجح هذا العام خير من العام اللي فات. Très bien، ندخلوا في الموضوع. ماسينيسا عزي، نبدا بك اليوم. وشنو هي المشاكل الموضوعية اللي تواجه اي انتاج سمعي بصري باللغة الامازيغية؟ عارفين بان الانتاج السمعي البصري tout court في الجزائر يلقى بزاف les difficultés، mais en particulier الانتاج باللغة الامازيغية sûrement كاين des problèmes اللي تعلق. بشنو هما؟ Bien sûr، en fait المشاكل ما بداوش من اليوم ولا من البارح. Donc المشاكل تاع le cinéma amazigh بدا en 1968. En 1968 exactement، monsieur Bouguermouh déposa le scénario تاع le film تاعو La Colline oubliée. Donc c'est à partir de là، imagine، ما قبلولوش ينتجوا ولا يخدموا بالامازيغيه. هذاك الوقت في عهد الحزب الواحد. Voilà، حتى السنوات التسعينات. OK. Plus exactement je crois 90. التسعينات. En fait, le film a été projeté en 96, il est terminé en 96. Voilà. Terminé، بداوه en 90، en 96. Donc في هذاك الوقت كانوا يمدوا دراهم كبار الافلام الجزائريه، كان في هذيك la période اللي خدموهم. كانت في اتجاه معين. في اتجاه معين. OK. Surtout les films تاع الثورة، تاع l'histoire وكلش، mais هو malheureusement ما عطاولوش الامكانيات باش يخدموا. Donc راح للشعب، طلب دراهم من عند الشعب، دار une quête la Kabylie. Donc c'était le premier film produit par باللغة الامازيغيه، وكان نجاح كبير. Voilà، donc c'est à partir de là اللي بداو المشاكل تاع السينما الامازيغيه. C'est très important شاك تقول ماسينيسا عزي، لانه كانت فيه هذاك الوقت اراده رسمية في تعطيل اي انتاج ثقافي باللغة الامازيغيه، وهذا خلى انه الانتاج بحد ذاته يتاخر حتى لسنوات التسعينات. Donc il y a eu un retard تاع 30 سنه. Voilà، il y a eu un retard تاع 30 سنة قبل الاستقلال. Oui. قبل الاستقلال بوغرموح تلاقى. تلاقى بمعمري avant qu'il parte au Maroc. تلاقاو هنايا، après تلاقاو في فرنسا. وبوغرموح كان راح لفرنسا باش يقرا، يشرشي maître en peinture، باش يقرا la peinture، وتلاقى بمعمري. Et quand il était jeune, quand il était adolescent, son frère, le grand frère تاع بوغرموح, lui a offert le livre La Queen oubliée. Parce que La Queen oubliée, c'est un film édité en 57. Quand c'est 57, je pense 57. Ah, c'est un livre. C'est un livre, c'est un livre, excusez-moi. C'est un livre, c'est un livre. Et quand il a rencontré Maamri, ils ont discuté de beaucoup. D'ailleurs, il parlait beaucoup de Maamri. Maamri parlait à l'époque beaucoup de Mallarmé, de Valéry. وهو دخل après l'école تاع l'IDHEC. C'est quoi l'IDHEC? L'IDHEC, c'est la FEMIS تاع اليوم, les hautes études cinématographiques en France. Maintenant, c'est l'école, elle s'appelle la FEMIS. La FEMIS. Peut-être la FEMIS, la plus grande école de cinéma. C'est l'une des plus grandes écoles de cinéma في فرنسا. في العالم. في العالم. Très bien. Voilà. Après, quand il est rentré en 63, il voulait faire des films en kabyle. Mais bon, par contre, il y a eu un régime hostile à cette culture. À cette idée, oui, aucun cette idée, voilà. Après, on peut en parler parce qu'il y a eu une crise avant, etc. Bien sûr. Mais qu'est-ce qui s'est passé en 68? En 68, il a déposé le film de la Queen oubliée, mais il a écrit une note. Ce film peut être fait que en kabyle. Ainsi qu'en kabyle. Donc, en 69, داروا L'Opium et le bâton تاع Rachdi, mais en langue arabe. C'est vrai. Et aujourd'hui, D'ailleurs, ils l'ont aujourd'hui. Voilà, et aujourd'hui, on a fait le chemin inverse. Ils sont en train de le traduire en berbère. En berbère. وراح يخرج هاد الايامات en principe. Fin, je crois fin décembre, mais ils l'ont reporté apparemment. Il a été reporté à cause de la crise sanitaire. C'est tellement dommage parce que العفيون والعصا الاحداث تاعو تدور في قريه. C'est magnifique. شفت la bande annonce تاعو. Même le doublage اللي داروا اللي نحيوه بالمناسبه سمير ايت بالقاسم. C'est quelque chose de professionnel et de magnifique vraiment. دار حاجه، انا شفت la bande annonce, t'invite à voir la bande annonce تاعو. Disponible sur YouTube تلقاها. Et vraiment tu es dedans. Bien sûr. تحس باللي vraiment نحسوا بلي c'est un doublage ولا لا؟ ما تحس. اه c'est bien. Rien. C'est bien. Tu vas voir. Après, c'est un doublage professionnel. سمير ايت بالقاسم معروف، هو اللي دار les موتشوتشو، هو اللي دار les doublages بزاف، les dessins animés. Il s'est spécialisé dans le domaine. هو قرا في كندا le doublage, donc c'est pas. Mais انا فرحان كي تقول لي هكذا ماسينيسا، mais انا نحس باللي ضيعنا quand même 40 سنه. Voilà, justement. علاش انا عطيت لك هاد l'introduction، اسمح لي، تاع 68, 1968. Donc depuis 68 aujourd'hui, un peu moins, mais ça toujours le cinéma amazigh, parce que en passant par كي بدا عز الدين, plutôt après بوغرموح c'était عز الدين مدور, après عز الدين مدور c'est بالقاسم حجاج, الفيلم تاعو مشاهو. Et ils ont rencontré les mêmes problèmes. Même بالقاسم حجاج, il a fait une quête pour terminer son film. Bien sûr. حتى لحقوا le dernier film cinématographique اللي vraiment تما avec un grand budget qui a été sponsorisé par l'État. Le film تاع بالقاسم حجاج qui est فاطمه نسومه. فاطمه نسومه اللي كنت فيها assistant réalisateur. كنت j'ai eu l'honneur et le plaisir d'être assistant. C'est un chef-d'œuvre là. Voilà, c'est un chef-d'œuvre. Il a fait bon, c'est un film qui a eu des prix, surtout concernant les décors, parce que c'était des décors naturels. D'ailleurs, on l'a tourné, j'ai participé même كي كنا نحوسوا على les repérages، كي كنا نديروا les repérages. D'ailleurs, انا ديتهم, on l'a tourné une bonne partie chez nous à إغيل علي, donc القلعه ناث عباس plus exactement. Donc c'est صورتوا في افرجه؟ افرجه oui, صورنا في plusieurs régions في la Kabylie, شلاضن aussi صورنا. افرجه شي المنطقه. صورنا في برج بوعرايج ثاني صورنا. Oui, برج بوعرايج c'est vraiment تشوف واحد les paysages ولا واحد حتى من ناحيه الاخراج ومن ناحيه les textes ومن ناحيه القصه في الفيلم، خليني نقول احسن من الكثير من الافلام اللي كان المفروض انها تكبر بشخصيه تاريخيه، لكن افلام اللي اليوم شفنا بليك ما دارت والو. بالك راح ما شكيتش راح يشوفها، mais بالك يزعف عليك نشوف انا الفيلم تاع مصطفى بن بولعيد ولا الفيلم تاع كريم بالقاسم. انا كمشاهد pour moi c'est une catastrophe. Oui, بلا ما نحكيش كمنتج. كمنتج. Exactement, y a beaucoup de moyens اللي يتحطوا alors. Non, la différence, c'est que هادوك c'est des films, c'est des كيما يقولوا c'est des films شغل qui ont été financés et لازم يخرجوا le plus tôt possible. Donc je crois Rachdi. واش رايك؟ Rachdi, oui. واش رايك يزيد؟ C'est-à-dire, voilà, il faut comprendre comment la production algérienne fonctionne. Très bien. Avant, c'était le CAIC. Il y avait aussi le CNCA, si vous voulez, algérien. En fait, c'était une production d'État. Et en 89, كي لحق حمروش, واش دار؟ Il a créé le FDATIC. Le FDATIC, c'est qui le président de le FDATIC؟ C'est Rachid Mimouni, الله يرحمه. Et au fait, qui est تاع la commission تاع la lecture, c'est Tahar Djaout aussi, الله يرحمه. الله يرحمه. Donc, c'est eux, c'est grâce à eux que La Colline oubliée a eu l'accord pour sa production. Très bien. C'est grâce à eux. Mais revenons, qu'est-ce qui s'est passé؟ Parce que كي حمروش كي جا, qu'est-ce qu'il a fait؟ Il avait dissous trois ministères. Ministère تاع la culture, ministère تاع la communication, ministère تاع المجاهدين. Il a créé le FDATIC. Et c'est ce fonds تاع le cinéma qui a donné un nouveau souffle au cinéma algérien. Cinéma algérien, oui. On a vu les trois productions. Parce que là, nous, parfois, on parle de télévision et du cinéma. Le cinéma, c'est le septième art. La télévision n'a jamais été un art. C'est pas. Donc, les films تاعنا, c'est-à-dire Kabyle, عندنا برك 5. Je parle de ces cinémas. عندنا La Maison Jaune تاع عمر حكار, عندنا La Colline oubliée, عندنا La Montagne de Debaya, مشاهو et Fadma Soumer. خمسة أفلام. خمسة أفلام pour un pays comme l'Algérie. Bien sûr, avec ثقافة اللي ضاربة في القدم وثقافة اللي عندها أكثر من 2000 سنة. خمس أفلام, c'est rien. انا justement واش كيفاش يوجعني قلبي كي نشوف par exemple les films turcs. شوف, ils inventent, ولا les films américains, ils inventent des histoires باش يديروا des films, parce que mais حنايا من القدم, من ماسينيسا ورواح ولا مقايا ولا je sais pas مشيشناق, ولا عندنا des histoires réelles. Réelles اللي قادرين يبنوا عليهم افلام. يبنوا عليهم افلام, نوليو vraiment l'une des plus grandes productions au monde, rien que avec notre histoire. C'est une richesse qu'on n'exploite pas. L'avantage, c'est que عندنا même le paysage, hein, le décor, يعني ما نقدروش. On a le meilleur soleil au monde. Le meilleur soleil, le meilleur climat. Surtout au mois de mars, au mois de novembre, les périodes اللي يصلح le tournage بزاف. Donc le climat تاعنا يصلح بزاف les tournages. D'ailleurs, les Américains يجوا للماروك باش يديروا les tournages تاعهم على جال la lumière اللي عندنا. Oui, mais revenons à ça, je vais essayer un peu vous dire, c'est-à-dire كي تشوف l'histoire تاع السينما mondial. Bertolucci. Oui, parce que oui, c'est lui. Parce que je confonds avec Fellini. Le Thé au Sahara هنايا في تاغيت. Le grand Bertolucci. Voilà. Le premier Tarzan وين دار؟ هنايا في Jardin d'essai. Jardin d'essai. Jardin d'essai, oui. Et on peut en parler. On peut en parler. Il y a des grands films réalisés en Algérie. Comme on le dit, c'est la lumière. D'abord, on a le verre تاعنا, le verre. Le verre, oui. عندنا 14 sortes تاع ال vert. تاع le vert. 14 sortes تاع ال vert برك, je parle pas d'autres couleurs. Les directeurs photo كي يجوا لهنا s'épanouissent, يلقاو vraiment tout ce qui Même الناس اللي ما تعرفش بزاف السينما, نعطي je vous invite même باش تشوفوا الفرق بين كي تشوفوا السماء عندنا هنا في la Méditerranée, ماهيش نفس السماء كي تشوفها في اوروبا. C'est plus fade ailleurs, mais هنا y a plus de couleurs في le ciel. C'est-à-dire les films algériens, je vais le dire, on n'a pas besoin des étalons. Pas besoin. Voilà, sincèrement. C'est vrai. L'étalonnage باش اللي ما يعرف. L'étalonnage, تصحيح الالوان. تصحيح الالوان اللي تجي à la fin du montage, après le montage. Exactement. La post-prod. Donc on est d'accord. Oui, تفضل تفضل يزيد. برك pour revenir au problème de la production. Parce que حنايا نهضروا بزاف على الدراهم. Il y a aussi un manque de scénario. Le scénario, c'est quoi؟ C'est-à-dire un scénario, لازم un récit. Parce que باش دير un film, il faut trois choses. Il faut un récit, un point de vue et un narrateur. حنايا في الجزائر le problème تاعنا, On voit comme ça des biopics تاع voilà, les anciens figures de la guerre d'Algérie. Mais qu'est-ce qu'on fait؟ On ramène, on le montre, يقول لك il est né là, ولد في هذه القريه، كبر, etc. Mais le cinéma, non. Le cinéma, il faut prendre une tranche de vie. Il faut que le passé antérieur viendra alimenter le récit. نشوفوا مانديلا، نشوفوا مانديلا، الفيلم، l'histoire تاع مانديلا في الحبس، وفي الحبس رانا نشوفوا باللي ويلي مانديلا، sa femme, ses filles يجيو، Becker, etc. Ses opposants, ses amis. Donc ça démarre d'un point bien précis. Voilà, il faut aussi des scénarios. D'ailleurs, on a posé la question à Elia Kazan. قالوا له c'est quoi un bon film pour vous؟ Il a dit un bon scénario, un bon scénario, un bon scénario. Voilà. Ah oui, scénario هو صح. Et malheureusement, oui, تفضل. Malheureusement, حنا on n'a pas cette chance de le scénario المليح كيفاش يجي. يجي c'est en exerçant. كي plus تخدم، plus تكتب، تغلط، صحح، تغلط، صحح، avec des productions. حنا la télévision algérienne, la télé، كي نوليو السيناريو نهضروا على la télévision puisque le cinéma ما كانش، السينما امازيغ ما كانش malheureusement, à part 5 films اللي هضر عليهم يزيد. Donc les feuilletons kabyles ولا كان عندنا Justement, جايك عند les séries. مادام ماك جاي، خلاص حنا نكملوا في المشاكل. Bien sûr, non, المشاكل خلاص بالك نعاودوا اليوم بعد، mais دوكا نحكوا على les séries parce que شفنا انتعاش في سوق المسلسلات باللغة الامازيغيه. ربما المثال الاجمل والاحسن هو مسلسل دامزيان اللي كان فيه plusieurs saisons وكانوا تم دبلجته حتى يعني الدارجة على ما اعتقد. Justement, Damzian, à titre d'information, c'est le seul film amazigh qui a été traduit en arabe. Feuilleton. C'est bon, c'est une seule production. Une seule production. C'est un sitcom. C'est un sitcom. Sitcom, c'est un sitcom. Donc هو sitcom, c'est. Mais هنا الشيء يبين بانه لما تكون تركيبه مليحة يقدر مثلا فيلم باللغة الامازيغية يلقى نجاح ورواج كبير. Bien sûr. وعلاش ما كانش 3 4 5 6 10 كيما مزيان؟ On peut donner des exemples marocains, mais oui. Même mondial, parce que le cinéma amazigh, si on revient au premier film amazigh, il était fait en 36. Vous imaginez, pareil, Epstein, je me rappelle plus de l'assistante, on parlait avec le chleuh marocain, premier film, c'est en 36. Mais aujourd'hui, si on revient au scénario, c'est-à-dire que ce soit une sitcom, que ce soit une télésérie, il y a des normes. Il y a des normes, il faut les appliquer. Le cinéma est un langage, il faut l'apprendre, comme l'informatique ou le journalisme, tout. C'est un langage, parce qu'aujourd'hui, si on donne l'exemple d'un synopsis, l'idée d'un film, les ingrédients تاع l'idée d'un film, c'est quoi؟ D'abord, il faut un protagoniste, son âge, sa routine de vie, voilà, un élément déclencheur et une mission. Sinon, si on n'a pas ces ingrédients, il n'y a pas de film. Voilà. هذا ما صح. يزيد عرب, entre parenthèses, prof. Ah oui, justement. Non, على بالي parce que يقري فينا, donc il faut profiter, les auditeurs ont de la chance اللي راهو هنا معنا, donc يزيد يزيد n'hésite surtout pas à éclaircir quelques points اللي بالك même الناس اللي ما يعرفوش au cours de la discussion. Bien sûr. Donc ماذا بيا تصحنا بعض المصطلحات ولا بعض المفاهيم. برك على oui تفضل. L'histoire تاعو، داروا السيناريو تاعو كيما على بالك داروا سليمان بوبكر. En plus قرا في l'école québécoise, donc بالي. سليمان بوبكر. Il y avait un concours في la télévision algérienne. Un concours de scénario. داو, je crois, une dizaine. داروا un concours، داو 10 قراوهم. Il y avait des profs اللي جاو فرنسا، من la Tunisie, un peu partout. Donc فورماوهم في السيناريو. Donc c'est à partir de là qu'il a été formé, Slimane Boubker. Donc bien formé. ومن بعد هو ما كانش يهضر العربية القبيليه، سليمان بوبكر وليد سوسطاره، même s'il est d'origine de la région d'Ighil Ali aussi. Mais ما كانش يتعلم القبيليه. واش دار؟ Donc راح للدشره تاعو القبائل كيندوز plus exactement، راح للنساء تما و la famille تاعو، donc علموه قبيليه. Donc هكذا اللي تعلم قبيليه، هكذا اللي يكتب. هو يكتب السيناريو تاعو بالعربية بصح يسقسي كيفاش يقولوا هذه بقبيليه، عاود يكوريجيها. Ainsi de وكي نشوفوا دمزيان ما نحسوش كاع باللي حس باللي c'est vrai. D'ailleurs, le directeur تاع l'ENTV هو حكاها لي en personne en 2014, je crois, اللي جاز دمزيان 2013 ولا 2014. كي جاز la première fois, le seul produit اللي كان يشوفوا قال لهم اللي قنعني, c'était دامزيان, parce que on se sentait chez nous. كل واحد فينا, même si ماشي قبايلي, بصح mais يحس باللي. D'ailleurs, c'est à partir de là qu'il a été traduit العربيه. Donc c'était un succès. دوكا الله يبارك, الحمد لله, يديروا même des thèses في l'université عليه. عليه. Voilà, donc اللي ما عندكمش اخبار اذا كان فيه عمل اللي يشبه له ولا تكمله لدمزيان ولا؟ لانه واش نقول لك, normalement ما كانش, d'après les échos. Les échos, d'après سليمان بوبكر. Donc دار 1 2 3 ومن بعد bien sûr حبس, mais عنده سلسلات اخرى, عنده d'autres travaux dans ce sens. ان شاء الله يخدموهم. ان شاء الله. ان شاء الله. Dans l'avenir ان شاء الله. نحكوا شوية على سيناريو. السيناريو ماهيش مشكلة في الانتاج السمعي البصري الامازيغي فقط، لكن ربما هي مشكلة عامة اليوم في الجزائر، في المشهد السينمائي وفي المشهد السمعي البصري. على بالي بانه ربما السينما بالدارجة ولا بالعربية فيها صعوبات، donc j'imagine que في اللغة الامازيغية ولا في السيناريو في اللغة الامازيغية صعوبات اكبر واكبر واكبر. ما باليش est-ce que كاين مشكل في الناس اللي تكتب ولا الناس اللي تتخيل ولا الناس اللي وراهم المشاكل في السيناريو في الانتاج الامازيغي؟ المشاكل في السيناريو, nous avons toujours dit, c'est-à-dire pour réussir un film, il y a un réalisateur, il y a un écrivain. Dans le monde entier, les plus grands chefs-d'œuvre, c'est des adaptations. واحد يكتب, mettez des écrivains avec des réalisateurs. Très bien. Vous allez voir ce qui est. Voilà. Après, l'adaptation, ça ne veut pas dire qu'on va adapter tout le film. Il faut aller chercher l'intention يكتب. Voilà, c'est pas du copier-coller. كي تحكي انت قصه, tu vas pas une scène écrite. حنايا qu'est-ce qu'on fait? On doit aller chercher son intention. Maintenant, pour enseigner le cinéma ou le scénario, il faut comprendre trois choses. On a trois choses qui, voilà. Un, il y a une contrainte. Il y a la contrainte. La première, la contrainte, on va dire qu'il y a deux. Financière, hein, il faut écrire sur la dictée de l'image. كي تقول لي financière واش تقصد؟ واش نقصد؟ شوف، نكتب une phrase. علي monte dans l'avion. Phrase. Monte dans l'avion. شحال تسقم هذيك؟ شحال بيبا؟ Il faut louer un aéroport. Un avion. Très bien. شحال؟ Très bien. Imaginez votre scénario كاع c'est des phrases. Faites ainsi. Donc, trois mots qui des milliards, ce qu'on appelle des scénarios maudits. Ailleurs, on ne peut pas les produire. Donc, كاتب السيناريو لازم يراعي الامكانيات اللي قادرة تكون. Ça dépend الا يكتب pour le cinéma mondial ولا السينما américain ولا pour السينما algérien. D'accord, donc ça dépend, لازم يفهم بلي في الجزائر déjà. Et je m'explique. Oui. Au fait, écrit sur la dictée de l'image, quand je vois pas quelque chose, parce que ما نعرفش نشوف, je peux pas l'écrire. وعلاه؟ Je vais pas dire il a mal au ventre, نقول il tient son ventre avec ses deux mains et il courbe l'échine. يوصف. Voilà, يوصف. Il décrit, c'est ce qu'on appelle un descriptif de scène. Voilà, ما تبقاش تدخل la caméra داخل. Bien sûr, il a mal. Voilà, donc لازم. Tient sa tête avec ses deux mains. Voilà, et je continue parce que ça va ensemble. Hein. Oui. Deux contraintes. وكاين une autre, ce qu'on appelle, c'est complexe. C'est-à-dire le même film, نعطيله pour cinq réalisateurs, le même film avec les mêmes moyens, le même scénario, vous allez avoir cinq films différents. Parce qu'il y a le point. كل واحد التصور تاعو. يعطيك صح. وكاين le cinéma, c'est le septième art. Donc il faut connaître les arts. C'est-à-dire quand tu parles, il faut parler comme un artiste. Bien sûr. La différence entre le cinéma et la télévision, le cinéma, c'est l'image. Donc, كما كان يحكي لك. Le cinéma, c'est l'image. La télévision, c'est le récit. شغل تهدر. عنده جانب روائي. روائي. كما قلت لي مثلا il a mal au ventre، لازم توصف هذاك. تقدر تقول او وجعته كرشو، بصح في السينما non, c'est pas. حاجة اخرى. مازال نكملوا الحوار تاعنا، لكن احنا لازم نخلصوا في جو راديو، عندنا la pub دوكا، donc 13h28 Réclame. On réclame la pub. يلا اشارة عبد الله. 34 دقيقة على جو راديو، مازال نحكوا على الانتاج السمعي البصري بالامازيغيه، ومعايا ماسيني سعزي ويزيد عرب، مخرجين اللي. داروا اعمال كثيرة في الانتاجات السمعية البصرية بالامازيغيه. وفي الفاصل ماسينيسا عزي كان يحكي لي على une anecdote في فيلم لالا فاطمة نسومر اللي كان فيه مساعد المخرج بالقاسم حجاج. انا هذا وين تفكرتها مع يزيد، كي بديت مع بالقاسم حجاج رحت assistant casting. كنا نديرو ال casting باش نديو les figurants، وكاين le directeur du casting في هذاك الوقت، donc هو اللي استكلف ب les comédiens. وانا واش درت la première mission كي لحقت ورا لي la photo تاع فاطمة سومر، d'ailleurs elle a été critiquée la comédienne Liban. C'est une Libanaise. C'est une Libanaise, d'origine libanaise. Italienne. D'origine italienne, libano-italienne. Franco-libanaise, italienne, d'origine مخلطة هي. Donc كي لحقت تما جا لينا بالقاسم حجاج، on était trois، قالنا voilà la première mission الا تلقوها لي لهاد la فاطمة كبيرة شفتوها la photo تاعها، جيبوا لي وحده صغيرة تشبهها pour jouer le rôle de petite فاطمة، parce que كي يبدا الفيلم تبدا فاطمة صغيرة ومن بعد كي تكبر باش تولي la Libanaise. Donc انا شفت la photo تاع الكبيرة، هو قلت له خلاص لقيتها naïvement هكذا شغل زعف، كيفاش انت شفت la photo لقيتها؟ قلت له لقيتها. قال لي شغل خزر فيا هكذا ال directeur casting شغل retiens-toi شغل ما تحمش هكذا. قلت له انت صح لقيتها؟ انا في راسي لقيتها، شفتها هكذا لقيتها، parce que نعرف وحده تشبه لها ونا jamais joué في السينما ولا جارتي. ومن بعد قال لي سنا نعطيكم la photo تاعها كي كانت صغيرة باش تشوفوها، عطاني la photo تاعها هكذا شفتها ça n'a rien à voir كي كبرت ما تشبهلهاش. ما قلت له بصح اللي لقيتها خير من هذه. قال لي ورا هذه اللي لقيتها، قلت له ان شاء الله نجيبها لك. قال لي خلاص دبر راسك. زعف داير. ونهار ال casting جبت له les photos تاعها، جبت له كلش les vidéos تاعها وكذا، شافوها في ال casting هو مع l'assistant français هذاك. قالوا لي non هذه ما تصلحش. قلت لهم dommage، قلت لهم هذه ما تصلحش. جا لي فؤاد تريفي، قال لي ما تصلحش dommage. كملوا نحوسوا بصح انا قلت لهم والله غير هذه. رحت وليتوا ليها. ومن بعد السنة casting final لازم هذاك النهار نجيبوا لالا فاطمة صغيرة. Donc كامل جبنا 5 filles، 5 fillettes هكذا moins de 11. Donc كي درناهم في ال casting قلت لفؤاد هذا، قلت له اني جبت هذيك. قال لي ياك شافها وشاف les photos بالك يزعف. قلت له j'assume. قال لي يا خويا واش نقول لك، assume. ومن بعد كملوا هذوك خرجوا، دخلت هذيك ما على بالش بالقاسم الحجاج بلي هذيك هي الاولى، ما على بالش للدوك بالك c'est la première fois اللي فيها ما على بالوش. وشافها دارها ال casting شافها، خرج لينا واحد الفرحة، قال لك وين لقيتوها هذه، وين لقيتوها؟ والله ما قلتلوش هذيك اللي ما حبيتهاش من الاول. ما قلتلوش فؤاد على باله، على كل حال كامل على بالنا. وراح لبس لها لبسها هذيك تاع لالا فاطمة كي كانت صغيرة وحطها قدام فاطمة الكبيرة. جات لي فاطمة الكبيرة قالت لي والله غير تشبه لي خير من اللي نشبه لروحي كي كنت صغيرة. Donc ça a été une réussite d'ailleurs. C'est tout un travail en plus, c'est là ومن بين الاعمال الكبيرة اللي اندهرت في باللغة الامازيغية. يزيد عرب، قبل كنا نحكوا حول المشاكل الموضوعية اللي قادرة تصيب اي عمل فني اليوم في الجزائر. Donc حابب تزيد تحكي لي un peu plus على واش كاين كمشاكل. Au fait, le cinéma en général, oui, dans le monde entier, il faut une volonté politique. Oui. C'est le contraire. Oui. On a toujours, il y a eu un manquement et errance, oui, envers cette culture. Oui. C'est-à-dire, il y a eu toujours, que ce soit dans l'administration, oui, c'est pas le problème, en fait, la chose, le plus grand risque, c'est l'administration. Oui. Tu peux rater la bureaucratie. Voilà, tu peux rater ta vie, ton film, tout ce que tu fais, tes projets à cause de l'administration. Oui. Parce que tu ne comprends pas. C'est-à-dire... C'est très lent, c'est très lent. C'est très simple d'interdire, mais c'est très difficile de produire. Regarde aujourd'hui le drone. Je te donne un exemple, le drone. C'est-à-dire, il te fait gagner de l'argent. Voilà, il a révolutionné le monde de la photographie et celle du cinéma. Oui. Tu as des plans. Oui. On a vu l'Algérie du ciel de Bertrand. Oui. Voilà. Oui. Voilà. Exactement. On a qui te chauffe, Comme ça des images, ça va attirer des touristes, etc. Moi, la question, hein, à bon entendeur, hein, ma question, وعلاه on interdit le drone? Quand on filme, on filme. Pourquoi on interdit le drone? Même pour avoir une autorisation على le drone, c'est très difficile. Voilà. C'est très très difficile و malheureusement كاين اللي يفيلميو بصح بتخبيه، ومن بعد كي تفيلمي بتخبيه واش يصرى؟ كي تفيلمي بتخبيه وانت خايف، tu fais n'importe Ce n'est plus de l'art. Bien sûr. Parce que نشوفوهم les images. تقدرش دير وتعاود، دير وتعاود. Je reviens oui aux difficultés. Oui. La montagne de Baï de Azdin Meddour. Il avait signé un code de production avec la télévision parce qu'il n'a pas eu les budgets en fait لازم pour le film, ce qu'on appelle le montage financier du film. Donc il a signé avec la télévision. على بالك شحال عاود ال contrat؟ 11 fois. À chaque fois qu'on change un directeur, il change le contrat. Je vous dis encore. وعلاش يتبدل على جال le coût ولا يتبدل على جال les clauses ولا؟ كي واحد يجي يقول لك j'ai pas signé، فتح حنا في الجزائر il y a le passif et l'actif quand passation de conseil. On revient à chaque fois. C'est pour ça Il n'y a pas une continuité. Il n'y a pas une continuité. شوف، وعلاه le néoréalisme italien, il a dominé le monde. Il a dominé le monde pendant 9 ans. On a eu les Fellini, les Visconti. La bataille d'Alger. Voilà, pour Exactement. Oui. On a eu des réalisations. وعلاه؟ Parce que نحاو برك les autorisations de tournage. D'accord. Donc يتورنيو مع الناس. يلا travailler. هاوليك le problème, au fait, autre chose. Quand on parle de la colline oubliée, l'argent alloué par l'État a été détourné par le CAC, je sais pas, le CCA de l'époque. CADC, non? Non, à l'époque. Ah, oui. C'est-à-dire que 90, c'est le comité de cinéma algérien, un truc comme ça. Je sais pas, non, il a été détourné. Après, on dit qu'il a été récupéré, je ne sais pas. Et le budget alloué, c'est 1/18 du budget pour la colline oubliée. Ah. Et j'ai parlé d'un film fait par Bouguermouh, ce qu'on dit. Je n'ai pas les preuves, mais c'est écrit. On dit qu'il avait fait un film comme une âme, en Kabyle à l'époque, je ne sais pas en quelle année. Ils ont brûlé même les négatifs. Voilà, ça, on les dit. Revenons à la montagne de Beya. Alors, il est resté plus de 7 ans pour le finir. Vous imaginez? C'est un film qui a été écrit en 84. Est-ce que vous avez حتى التسعينات، oui. Voilà. Donc, Mais حكيت على مثلا المدرسه الايطاليه، ال néoréalisme، بالك اذا رانا نشكو اليوم من انه ما نقدروش نديروا انتاجات كبيره لانه الامكانيات ما كانش، اليوم مثلا ال néoréalisme يقدر يكون حل، une nouvelle, une bonne approche للسينما الامازيغيه، لانه اولا عندنا مناخ مليح، عندنا مازال des personnages واضحين، و en plus عندك يعني les décors sont toujours vierges في الجزائر، donc نقدروا نروحوا في هذا الجانب هذا باش نربحوا شويه انتاجات on rattrape le retard هذا تاع. En fait واش او يهضر يزيد، ça concerne le cinéma algérien en général. Pas uniquement le cinéma amazigh, mais beaucoup plus le cinéma amazigh, parce qu'on ناطق بالسينما، ناطق باللغه الامازيغيه، واللغه الامازيغيه اليوم heureusement elle est une langue nationale et officielle. Donc ça reste que ما بقاش بزاف، يعني ما ماشي حاجه صعيبه باش نديروا les films بالامازيغيه. Donc c'est un grand, le plus grand souci راح. Et bien sûr, parce que اسمح لي ماسينيسا، oui، اليوم الامازيغيه راهي لغه وطنيه ورسميه، وعلاش ça ne suit pas derrière؟ وعلاش ما كانش des entrepreneurs اللي qui investissent في اللغه؟ راح نقول لك علاش، اسمح لي يا زيد، علاش الامازيغي، parce que ما كانش des lois qui protègent cette langue amazigh. نعطيك مثال بسيط، un simple exemple: les chaînes de télévision par exemple اللي كاين في الجزائر كامل، est-ce que مجبرين يديروا برامج باللغه الامازيغيه؟ لا. Et c'est pas normal. C'est pas normal. Combien de chaînes؟ Une trentaine, une vingtaine, une trentaine de chaînes ناطقين كلها باللغة العربية. ما نقولوش ما ديروش des chaînes باللغة العربية، ولكن au moins 20 30% de leur production ولا de leur antenne يكون باللغة الأمازيغية. وكي تكون هكذاك، donc انا en tant que réalisateur نخدم في la télévision، نخدم باللغة الأمازيغية. هو يخدم لهم les documentaires، يخدم des films، نخدموا كامل، نخدموا، من بعد du coup نتعلموا. القنوات الخاصه، اسمح لي ماسينيسا، je sais. تبدا تسوي قبل الوضعية القانونية تاعها voilà. باش نقدروا نطبقوا عليها القانون اللي بالك oui لازم راح يكون un cahier des charges certainement un jour وين لازم تكون فيه جزء من l'antenne يكون بلغه كذا وتكون بصورة البلد، بصوره البلد يعني exactement. Le cinéma est une industrie. Oui. Je vous dirais quelque chose. L'industrie cinématographique dépasse celle de l'automobile. C'est-à-dire, c'est quoi? On parle du pétrole, on parle. Si on nous laisse travailler, la première année, on peut créer 1 million d'emplois. D'emplois. Voilà. 1 million d'emplois. 1 million. Voilà, c'est une industrie. On ne peut pas aider une industrie. C'est l'industrie qui aide. Bien sûr. Voilà. Ça n'a pas de sens, ces subventions. Tu peux me subventionner à 10%, mais pas à 100%. Voilà. Parce qu'il n'y a pas de marché. Nous avons tout fermé. Parce qu'ils ramènent des solutions. Ils pensent que c'est eux la clé. Mais c'est eux les verrous. Et il y a aussi ce qu'on appelle un sujet. Les sujets du cinéma, c'est l'histoire des petites gens. On regarde Le Voleur de bicyclette de Sical 48, c'est un classique. Voilà. Aujourd'hui, on fait des films, on sélectionne des films, mais le sujet ne parle pas au monde entier. نحن في فيلم نحبوا نديروا كلش. لا لا لا. تاخذ حكاية وتتبعها وتقدر دير 90 دقيقة ولا c'est pas des histoires universelles. حنا نحكيو على فيلم يشوفوا غير ال quartier هذاك تاع le scénariste، يهم غير le كاين des chefs-d'œuvre في السينما الجزائريه، مثلا كي تشوف عمر قتلاتو. Voilà، عمر قتلاتو، نحله. نحله. وليفه. علاش ما تقولش Les Vacances de l'inspecteur طاهر؟ Oui. فيه كلش، فيه كلش، فيه le tout، فيه le tout. Exactement. Parce que nous, quand on prend un film, il vient, au fait, il te donne un mouvement. C'est comme il casse une tradition. Omar Ktelatou, Nahla, ils sont venus avec ce cinéma d'après-guerre. Oui. Ils ont ramené quelque chose d'autre. C'était révolutionnaire هذاك الوقت في السبعينات انك دير فيلم مثل هذا. اه oui, exactement, même. هذاك الوقت كانوا les films كاع في اتجاه واحد. Très bien. Oui. Et l'âge داير، اسمح لي، كلام كان مرزاق علواش كان قاعد هنا. هاليك اش كنت بالي. وحكى لي على حتى الموسيقى تاع الفيلم، il n'avait pas le choix باش يدير الموسيقى، كان الديوان الوطني هذاك الوقت اللي يقول لك bon حاب دير الموسيقى، راح عند وي composer، كاين واحد اللي composer هو. ربي بصح دار des chefs-d'œuvre quand même. هو دار des chefs-d'œuvre. كانوا قادرين يديروا beaucoup mieux. C'est pour ça حنا quand tu prends la musique du film algérien, ce qu'on appelle la musique de fosse. Exactement. وين كاين en fait avant on projetait le film, كاين un fil harmonique. C'est pour ça qu'on appelle la musique de fosse من تحت تاع les salles de projection. Exactement, oui. Oui. C'est pour ça que quand on prend la bande son du cinéma algérien, et d'ailleurs c'est resté sur les cinéastes algériens, il ne raconte pas beaucoup de choses. Et la bande son, le son, raconte énormément de choses. Absolument. Voilà. Et cette pauvreté, je ne sais pas comment le dire, pour la bande son, je pense qu'on l'a eu quand les films algériens ont commencé à les produire. Non mais là c'est vrai، نهضروا على السينما بشكل عام، لكن نعاود نولي لنقطة اللي طرحتها من قبل حول ما فيهش رجال أعمال مثلا اللي يساهموا في إنتاجات سينمائية، والله يبارك يعني الجزائر فيها. بصح علاش ما يساهموش؟ Parce que كاين des lois، كاين des lois. كيفاش c'est un investissement، كيفاش ils peuvent? Je te donne un exemple. Avant, il y avait une loi de 8%. 8% par exemple budget ولا تاع الربح تاع المؤسسات. Jusqu'à 10%. تقدر تمدهم ال sponsoring. ومن بعد ما تخلصهمش في les impôts. Voilà, donc au lieu تخلصهم في les impôts. مدهم sponsor. Bien sûr. انت par exemple حاب تخدم un film، نعطيك les 8%، ال budget تاعي. واحد par exemple qui a 10 milliards de bénéfices عنده 8% de 10 milliards. اسمح لي مازينيسا. Sponsor. L'argent qui a été dépensé زعما les clubs de foot juste شغل ما كاين لا 10 لا 8، يعني هاك والحساب على ربي، même l'argent qui a été dépensé pour des partis politiques, par exemple. Justement, oui. Malheureusement. C'est plus, pour moi, c'est plus rentable que الواحد يمد دراهمو pour des projets politiques. Pour des projets que pour des projets politiques. Mais on l'a dit, c'est-à-dire en Algérie, il n'y a pas de marché. Voilà, parce que si on va définir le cinéma. هي ما كاش marché, donc au lieu. Non, c'est ça. Non, ça. C'est-à-dire le cinéma, c'est quoi? Le cinéma, c'est de faire un film. Mais au fait, il faut le projeter. La salle, le public. C'est tout un marché, oui. Ça, c'est le cinéma. Voilà. Aujourd'hui, s'il n'y a pas de distributeurs, parce qu'on parle beaucoup de production, puisqu'on oublie le cinéma, je connais dire. Qui est le poumon? C'est le distributeur. Le distributeur. En fait, il place le film dans le monde entier, dans des grands festivals, des salles. على بالك كي تشوف واحد في la pandémie هذه يقول لك يا اخي on était obligé de واحد كي جا les salles cinéma de licencier 45 000 personnes. واحد. Vous imaginez combien dans le monde? Aujourd'hui, je l'ai dit, le cinéma est une industrie et une industrie où il faut des institutions. Voilà. او كاين les institutions. Avant نقولوا كاين CADC ونقولوا كاين. بيناتنا يونس, est-ce que tu sens la volonté politique de bien faire في السينما؟ انت كمخرج قول لي. انا ما كانش rien ne change. نعطيك un simple exemple, tout le monde le sait, كلنا على بالنا بالمشكل تاعو, اسمه بشير درايس. بشير درايس. الفيلم تاعو c'est absurde. Un film, normalement, دار فيلم بشير درايس, ما عجبكمش ولا ما عجبكش وما عجبش une tierce. Mais c'est un film qui a été financé quand même. Il a été financé, malheureusement. واحد اخر يدير un film على بن مهيدي de sa façon, وهذا ما كان. C'est ça le cinéma. Tu peux pas, Titanic كاين deux Titanic ولا trois Titanic, ما كانش واحد. كل واحد عنده sa vision, son angle de vue في هذاك le film, كيفاش يشوفوا واش تبع. يعني كاين la bataille d'Alger, on peut faire une autre bataille d'Alger. Centaines de batailles d'Alger. من زاويه اخرى. وحده بارك الله فيك, دير كريم بالقاسم, دير كريم بالقاسم واحد اخر, فاطمه سومر دير فاطمه سومر ب l'angle واحد, point de vue واحد اخر. كل مخرج حر. هذه هي اللي ما عندناش في بلادنا. وهكذا الناس تخدم والناس تدور امورها. Justement, وبالمناسبه كي ذكرت المخرج تاع بن مهيدي بشير درايس, انا personnellement parmi les meilleurs اللي يقدروا يردريسيو le cinéma algérien, parce que un vrai producteur, خدم مع les étrangers, خدم برا, خدم à l'intérieur, خدم pas mal de مانيش ما نعرفو, bon نعرفو parce que j'ai eu la chance de. Et on a toujours ce problème تاع y a des films في الجزائر و capable ما نشوفوهمش كاع. ما نشوفوهمش كاع. او الفيلم تاع تاني واسمو الفيلم تاع notre grand comédien عثمان عريوات. سنوات الاشهار. مازال للدوك, مازال à cause de futilités, quelques futilités, ما يخرجش un film اللي تعبوا عليه الناس خدموه. C'est des problèmes. Le point تاع la bureaucratie. À mon avis, ça, il ne faut pas prendre du cas par cas ou l'arbre qui cache la forêt. Le cinéma algérien, il souffre parce qu'il y a un manque de liberté. نحكي لك هذه c'est une histoire تاع بول فيروفن اللي دار Basic Instinct et tout, صاحب تاع سبيلبرغ. واش قال له سبيلبرغ؟ قال له روح الامريكان باش pour faire des grands films, في la Hollande ما ديرش. في la Hollande. La Hollande. ولا في فرنسا. Il est parti aux États-Unis, regarde maintenant. Exactement. Mais حنايا on le dit, s'il n'y a pas de liberté, لا هذه c'est au fait. كما يقول لك يجب تحرير السينما والسينما ديال الباقي. Voilà, il faut au fait, il y a la loi تاع ال marché, اللي دار un beau film يطلع خليه يطلع. هذه هي. اللي يخسر خليه. باقي الجمهور هو اللي. الجمهور هو اللي يحكم. Exactement. خلي الجمهور يحكم. حنايا c'est de nous dire, parce que j'ai eu une occasion, j'ai suivi le cinéma iranien, هضرت مع des Iraniens, j'ai passé une semaine avec eux, des réalisateurs iraniens, je leur ai expliqué, قلت لهم comment vous vous faites vous, alors avec tout ce qui se passe en Iran, vous avez des Oscars, vous avez des palmes d'or. قال لي حنايا في l'Iran واش يقول لك؟ يقول لك ne filme pas la violence, pas de boisson alcoolisée, pas une femme sans hijab. Tu fais ce que tu as envie de faire. Mais حنايا. يقولوا واش ce qu'on peut pas faire. هذيك la question. عطونا la liste. La liste, mais on sait pas ce qu'on. ما كاش. كاين غير الممنوعات. C'est comme ça, bouche à oreille tout من بعدك. هذا في السينما algérienne en général على كل حال، mais السينما امازيغ انا نولي دائما السينما. Très rapidement parce que خلاص l'émission في 30 ثانيه ماسينيسا. Oui oui, خلاص l'émission راهي 13:54. Tellement حكينا على des choses intéressantes. في la télévision نولي la télévision puisque السينما ما كانش في la télévision امازيغ لازم يوليو la production، يعاونوا les producteurs يخدموا. Oui, يعاونوا les producteurs يخليوهم يخدموا، يعطوهم les autorisations. عندنا des comédiens، عندنا pas mal de comédiens، وان شاء الله ان شاء الله ça va. ان شاء الله. شوف انا فرحت بزاف باستقبالك ماسينيسا عزي، مخرج يزيد عرب، يعطيك الصحه تنميرت، ان شاء الله نتلاقاو في ساعه الخير. Merci pour l'invitation, je salue les auditrices, les auditeurs تاع جو راديو، ان شاء الله وتلقاو الفيديو عشيه في جو راديو. Juste oui dédicace لاختي مريضه شويه، ربي يشفيها لها، نقول لها ما تقلقيش تحلوط ربي ان شاء الله اقلا يدم et ne t'inquiète pas du tout. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله الشفاء العاجل، نتمنوا لها الشفاء العاجل الى كاهنه ولكل واحد اللي راهو مبتلي باي مرض. نتلاقى بكم اليوم الخميس، نتلاقى بكم نهار الاحد. اعطيكم الصحه، مع السلامه، تشاو.